Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja onorálla uggwá video loi aiggi, video ore gura saiba, saiyóre añárar koum foijjonto share goriba. Ar zedún añárar koum baár decór mazé táki, inottún fúnon nan beci zoruri ar beci foroz. Kiyólla hoilé, foroz no óile zoruri. Hudum hudum hotá añí hoi di, maincé fúniyóre añáre hoó. Te añár hotá óilde ki, añárar koumor nomaindigi gorédde eilla 20-35 házar maincé refugee camp or mazé, añárar life or mazé añára honodin no dekí koume endilla beggúne mili zuli ham gorédde. Añárar zibonor mazé añára no dekí. Añárattún 70 házar group asé, 70 bosór foijjonto duk faiyí. 70 házar añárattú president asé, 70 bosór foijjonto añára president inor fisali dóri dóri ore koum besi ore hábalaiyí. Yar baade ekkán añí onoráre dialogue mari, dialogue yián nizor dialogue, ar ekzonor dialogue no, yián fore añí ar age maittam. Añáráre zodi, mani, decólla zodi hún dite óile añára decór mazé faní eddo no di, buijjó né? Decór maincóre faní eddo no di. Yar baade dec loibolla zaite óile añára guddí ore duñr di. Yián agolóite hoitam hotá yián, mogor yiánore bái uggwá beci cúndor gorí dialogue banaiyóre tuille dahá giyé. Te ehón ziba Mufti Zubair sáb asé, íbaye mani, íbar beci nam tarif fúna giyé. Tar ziba mastor Dil Muhammod asé, onorá de mastor Dil Muhammod engole sinor. Íbare de aksar duniyai ehón hoódde íba uggwá businessman, mogor yar ageyó íba businessman accíl, hókdar manúic, endilla bála koumolla nomaindigi goijjé de endilla manúic. Te ehóno aiyóre Bangladecór kempor mazé cánti amon aníbolla, peace goríyore maincóre cántir sáñte peaceful goríyore rakíbolla, endilla cántir sáñte zai, ar nizor decór mazé zaibolla endilla kucíc ókkol gorér. Te yar baade ítara ziín target asé, ín aíbar sáñte hotá hoiyí, hotá hoiyóre íbar loiyóre cúndor gorí mati añciyóre cúndor goríyore fusár asár gorí saiyí, bout dhoilla sual ókkol goijjí. Yar baade sual ókkol goríyore nizor koumor muúntu rakíbolla íbar voice clip ore onorár muúntu rakíyum. Acá gorí onorá saiba, saiyóre íballa dua goríba. Hás gorí zedún añárar Arkanor bácinda ókkol asé, baár decór mazé, ziíne gail de, ziíne bura ara hoó, zendine refugee kempor maincóre no siníyore bura ara hoór, ar refugee alem ulama ókkolore no siníyore bura ara hoór, refugee mastor ókkolore no siníyore bura ara hoór, éilla refugee mazé asé de báiyain endinore bála bura hoór. Te íinor zubanor mazé tala lagai dibolla buliyóre iín hotá iín sual juab gorá giyé. Te sorry, añí onoráttu maf sai, añí zibá video, hotá hoiccé mazé record gorír, éçe record kessú mani up down ói giyé. Internet or zoriya óit fare cayed, ziín niki YouTube mazé video ókkol upload gorá fore, clear ó fore, te kessú video cancel óiye, ar kessú video asé perfect. Hín añí onorár muúntu rakíyum. Mani audio riya, kessú audio perfect asé, cúndoijja clean abas loiyóre. Kintu añí onorálla ziyán mudda mudda asé, ziyán hákikot nizor koumolla boyan goijjí, yían añí rakíyum, onorá saiba. Hás gorí e hotágunore WhatsApp group or mazé share goríba. Iín añí WhatsApp group or maincólla buliyóre, tuáñralla buli edún mehénnot gorí de bái añí. Tuáñrar hákikot ki? Tuáñra ki? WhatsApp group or báiyain. Tuáñrar wakat ki? Tuáñrar héñçam asé hoddúr? Tuáñrattún takot asé hoddúr? Tuáñrattún cókti asé hoddúr? Tuáñra gal marodde hín ki sóiyi zagat zai forer? Ki hín ki maincé no fúner? Ki maincé fúner? Yían ekkána gorí hoi aiba. Ar hotá óilde, tuáñra WhatsApp group or mazé, baár decór mazé aiyóre, zar zar góror mazé te tákiyóre, WhatsApp or kuna sibi sibiyóre, ar uggwá maincóre gail don de yíanor mani ki? Yíano báfi saiba. Yar baade tuáñra sirif tuáñra zibáre support goró, íba baade ar uggwá insán matile mottor hítare gail de cúru dóro. Te étolla hoóidde tuáñráre sáñza dibolla añára zindigir mazé Endilla plan ókkol toiyar gorí de. Tuáñra zodi baár decottún Arkanor zobinor mazé zaile, tuáñrare Supreme Leaderor ofisor mazé loi zaiyóre tuáñrare fáñci dibo. Kessú hotá mone foitte, añára ek zagar mazé accílam de, ere Malaysiar ekkán high classor zaga, Genting Highland buli hoó. Yíanor mazé añára tákitam, hoó bosór accílam añí, ere accílam de thaim íbar mazé, uggúa endilla añárar koumor murubbi mikká manúic ere giyé. Te ere giyére añára ere beggún boiccí, mani hána tána háiyi. Yar baade hoóidde, íbare añí hoóidde, añárar koumore ziíne WhatsApp group ot bicí gail di, iínor logó kanun banaile gom óibo né? Eén gorí ar hoóde kanun baitthár mazé. Ítara hoóde decót no zaibo, decót zadde ói tákile ítarare dóri óre fáñci dibo. Baitthá kanun. Ín bicí dhoóñr uggúa insán óiye de hotá. Buijjó né? Dhoóñr insán en gele tuáñra zibáre support goró, tuáñra zibáre soó, tuáñrar fir, tuáñrar fire hoiyé de hotá na. Tuáñrar hone hoiyé de, tuáñrar fire hoiyé de hotá yián. Etolla acá gorí buzíba, ere añí video ibár mazé añí ar no matiyum. Onora voice clip fúno, prai onora buzíba, ere vote gorór buli hoór, election gorór buli hoór, ibá hondilla goródde ze. Arkan Rohingya National Congress buli hoiyóre uggúa, yiántu council buli hoiyóre uggúa banaiyé, yíanor mazé honó hakikot asé né? Koumottú ziín átiyar dui zodi group asé, iínottú to honó politic group nái, honó siyasotor elle demak ola group nái. 38,000 onorar giyar mazé komitir mazé asé, te eró de alemo asé, mastoró asé, hár ek prokkar manúic asé de no zere. Maisá bendan las, one táke de gór ennan hondilla gór. One táke de na ki building gór, ki endilla ki gór. Ono maisá ere añára Rohingya koumor leader zin asín, AC mazé táa fore, aircon ot táa fore, one de refugee camp ot táki ere, nizor koumor fúañti táki ere ham gorór hísabe one táa yián fusár goijjé de. Mogor ehónor thaimor mazé añárar koumolla buli ore murubbi ók, elle honó zimmadar ók, perfect zodi ore fairen gele añí buzí de refugee camp or mazé asé de, baár decót asé de, perfect no ór añáralla buli ore kiyólla gele, sirif thiañ beci no duwa, baár decót asé de, ítara hoiyé, hoiyé de mani nizor koumolla thiañ buli ítara bicí bicí thiañ hóssa goijjé. Honódin refugee camp or mazé aiyóre honó no mac óiye, honó uggúa Rohingyar neta ókkole, leader ókkole refugee camp or mazé honó maincóre sáajjo modot goijjé de endilla asé no? Goritte no, jate Indiar flight loi, kemor flight loi, e decor flight loi re itara uggúa Rohingya kemot, Myanmar uggúa, bari hotá duniyadari loi, duniyadari loi ekkán ham goille, ailla UN loi ham goille, ze hono decor loi hotábatta goille, hotá hoibolla ehón itara manúic tuwai no fare. Age yó dóri. Ji. Hono manúic zate mani Rohingyar bútore zate, hotá hoibo bekkún eri diya, hono ekkán hoó de yián ekkán muda nai, age yó yián ekkán, ziyán hoó fare yián boiçókor maze, ziyán hoó fare yián hoi faribolla uggúa zate muda kúli óile ekkán muda nai lage, den dile mi jawa, den dile sobbo. Yián hono oinno dhoilla, oinno oinno no. Yián zate ítarattú gom lage, ítara gorer. Yián or maze añára hono ekkán gom hóraf hoibar kessú nai. Rohingyalla ekkán den óibo, yián óibo, Rohingyalla ekkán faida óibo, yián ówa fore dua. Ji. Yián zate in, hakikot yián sóiyi hoile, in añára Rohingyar bútottu, strong Rohingya, bála Rohingya, Rohingya yián hono no zani, ítara sobbo loi ítara gorer de yián, añárar loi hono ki nai, mocuwara nai, añárar loi mocuwara no gore ítara. Ó, tui giya. Rohingya sa murut óile, añára Rohingya, ehón zate kemor maze beci strong, strong Rohingya óile, inshallah, pura Rohingya 33 kemot 33,000 ehón komiti boniyóre ham gorer de manúic ókkol loi ítarattú dua gori, ítarattú yián ore ekkán, ze gom ekkán dua yián or bála ekkán rasta, ítarattú bekkún mocuwara gori dua goitte to. Ítara enile honikka loi, enile añára honikka loi, enile Rohingya bútore manúic loi ítara mocuwara gori, Nile Rohingya, Rohingya bútottu mocuwara loi de na, ítara sobbo loi, ítara gom lage de, ítara nam ekkán diya diyóre, ítara gorer de, ítara sobbo loi. Rohingya hono, yián or maze zate, strong, clear strong asé de endilla no. Ji. Ítara hono Rohingya loi mocuwara gori de ekdom nai. Ítarattú Rohingya loi mocuwara gora foribo to. Ekkán ham goijjé, Rohingya ham ekkán bála, bála, iyan goijjé, hondilla goijjé, hoóbo. Rohingya kemot asé de manúic ókkol loi ítarattú bála gorí mocora gorí baade beda diyan apni nela utte to. Ji, ji. Tui onor ki hoódde faron ze yare, mane Thungking e hailla video mazé hoóide faron de Bangladecor uggwá channel or mazé hotá hoódde re. Hoódde añárar loi aiyóre milogai, mane refugee camp or manúic ziín asé, onora refugee ma committee ziba asé, ibare hoódde ya. Icára kiya? Mane añárar loi aiyóre milogai, añárar mazé aiyóre ham gorogai, añárar iba loiyóre, mane añára Gujja foijjonto foóñsai fariyum, ar Gujja foijjonto zai fariyum en goró. Tui iyanor mazé hono hakikot asé né? Iyanot hono hakikot nai. Endilla añárar ere ítara hoiyé diyo nai, añárar loi mocora goijjé nai, ítara to añárar mocora gora ucit de na. Añára to añárar koum, añárar kemp nirapod táibolla, kemp cánti táibolla, yar baade añára to Irak kemp ki goijjé añára, saiyum, ken óile añára Irak kemp, Irak kemp loi decot decot. Añára baba, añára baba, manúic loi ítara to aiyóre, ítara to mocora goron, ta to ítara mocora no goijjé de nai to. Ji, ji. Te arekká hotá, onottú yián bicí dhoóñr question, enna onottú báfi sinti hoó foribó. Te añárar koumottú ziín átiyar duijjó de group asé, iínottú to honó politic group nái, honó siyasotor ella demak ola group nái. Te híinottú ki hoilla goillé behétor óibo? Ítara ki ek gorédde yián ki cúndor gorér ki, ítarar yián ki basi táibo ki mori zaibo ítarar kahani? No, añí ehóno osoro dóri de partir hotá hono buijjó no sai ni. Añárattú, añára Rohingyattu, bari hotá Rohingyar, strong óiye Rohingyar ade nizor decót bála gorí zai faijje, Rohingyattu mocora ekkán bála óde yián gorí añárattú endilla zaga, bo zaga, dec, dec, bidec, beggúnottu dase incállah saiyóre manúic ókkolore strong manúic loi baade añárattú ekkán, añára Rohingyar hók faite endilla belai, right faite endilla belai no zai faribán incállah añárattú mehénnot gorá foribó, añára mehénnot goríbolla rasta yiánot incállah zaiyó. Añára beggún mocora gorí one voice ói, one voice ói baade añára ki hoilé añára hal loi, hon duniyai loi, hon naingel loi, añára mocora gorí, añára hók ar right yián faiyí. Añára yián no, yiánor incállah mehénnot gorí zaibolla añára kúci ói así incállah. Yián Muhaddes sáb ziba asé, Moulana Jubair sáb ziba asé. Macállah, bicí, alhamdulillah, bicí bála manúic. Añára Rohingyar bútore iba boro de, matá das, Rohingyar bútore alemor bútore bicí, bicí hás alem, Allah de ibare bála ólla daitto dók, Allah hedayet dók, ar Allah hedayet ibare, ehón hamottú de omiyén gorábo. Bicí bála manúic, macállah, Rohingyar bútore endilla bála manúic asé, nai de no, ontor ibá yó bicí bari bála, ontor alhamdulillah bicí dua gorón ta. Jane dile ta ibá yó koumor, dile añára den kemp nirapod, cánti, kemp or Rohingya koume baire bai, zulumor no goton. Yiánor maze ibá yó tate cúru óite ahér foijjonto incállah intihai tai tuza gorí ore yiánor maze mehénnot goijjé de uggwá manúic, ehóno gorér, omike incállah ibá cáda dile, cáda dile, ahál dile, tate ibá goríbo de dile, Eduror bútore asé, macállah, bicí bála manúic. No, íballa ekkán elzam lagawa maincé. Elzam hoilé buzó to. Añára koumot de bodnam bicí. Ehón onora Yián onora prai tarik gorí, yián óiye de duniyar maze, endilla zodi, mane guná, guná suwab, ibá in dasa Allah ibá zane, kintu añára duniyar uore solidde, duniyar uore dekíte motin ibáttu honókkán honótta hontú dase aiccí nai, ibáre honótta hontú uggwá maincé dase aibár hotá hoi no faribó, hontú yián bolke yián Allah ye dóribo buli añára acá gorí. Yalla ibá bicí cáda di bicí, honíkkare dase honíkkare nai, dase kom no bái. Bicí alhamdulillah, sóiyi, sóiyi koumor lai, hal dile dase bála gorí ham gorér, gorór de ítara dase yián, ibálla dase yián ekkán boro zat ibár izzotolla di goré, uán izzotor dónjo goré de endilla mikká óibo. Hakikotor maze yián bicí, bicí dase añára Rohingya naraz, Allah ye yiánor maze naraz óibo buli añára buzir. Kiyólla hoilé ibá cáda di yián añára zani. Lato cáda ibá ham gorí dase yiánor maze bicí clear bábe incállah. Koumor lai ibá bábe dase. Yián ibálla añára sóddi na incállah. Dua yó goríyum, onora yó dase ibálla dua gorá goríyum. Onora goríyum.